Selanjutnya kepada Kakanda Al Ustaz Sarto kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Haji Agus dan selapuq keluarga, keluarga besar almarhum Kebutuhan Haji Sahabuddin, saq nike laloq mangkin niki tetakdirang mauq musibah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq berinjak pelungguh tiang niki hormati, cintai, insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para pemuka agama, pemuka masyarakat, para asatid, hadirin jamaah tahlilan malem nelung yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem nelung niki sebagai tazkirah tiang yaq sampean sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim, eleq penutup ayat ke-34 langan surat Luqman. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ndeq naraq seipun juaq saq nenaoq berembe entan yaq tetakdirang, napi yaq gaweq, napi yaq daeq, berembe yaq temu temaq jelo saq lemaq. Dait ndeq naraq diri saq nenaoq, ndeq naraq seipun juaq saq nenaoq, eleq gumi mbe taoq yaq dateng ajal, eleq gumi mbe taoq yaq bedait kance kematian nike. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Ndeq naraq diri saq nenaoq napi yaq gaweq jelo saq lemaq. Pelungguh tiang niki sampun tetetuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq detik saq mangkin niki, menit saq mangkin niki, malem saq mangkin niki, jam saq mangkin niki, salah sopoq eleq antare empat takdir wajib terjadi eleq manusie sebawah langit niki. Araq sebagian manusie eleq detik saq mangkin niki, nike laloq tetakdirang mauq nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik eleq detik saq mangkin niki, sebagian manusie araq saq nike laloq tetakdirang mauq musibah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti naraq eleq detik saq mangkin niki, mbe jage taoq. Malik eleq detik saq mangkin niki, araq sebagian manusie nike tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike laloq gaweq pegawean taat, nike gaweq pegawean solah. Malik araq eleq detik saq mangkin niki, nike laloq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike laloq gaweq pegawean maksiat atau nike laloq gaweq pegawean dose. Araq sebagian manusie saq tetakdiran gaweq pegawean dose eleq detik saq mangkin niki, mbe jage taoq. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghoda. Buq pelungguh betiang niki ndeq tetaoq berembe entan tiaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jelo saq lemaq niki. Apakah jelo saq lemaq niki yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq nikmat? Apakah jelo saq lemaq niki yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq musibah? Apakah jelo saq lemaq niki yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq pegawean solah? Apakah jelo saq lemaq nike yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq pegawean dose? Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghoda. Ndeq naraq seipun juaq, ndeq naraq diri saq nenaoq berembe entan yaq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq jelo saq lemaq nike. Laguq eleq antare saq empat baruq niki, lamun tao terimaq baik nike nikmat, musibah, pegawean solah maupun pegawean dose, lamun tao care teterimaq saq empat nike, selapuq nike ie baun jari kendaraan, ie baun jari tunggangan bagi pelungguh betiang niki menuju surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal jelo saq lemaq pelungguh betiang niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq nikmat. Berembe care tiaq terimaq nikmat nike? Adin bau jari tunggangan pelungguh betiang menuju surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu care tiaq terimaq nikmat nike adalah dengan care bersyukur. Makne bersyukur nike adin pedas, adin jelas, adin tepeng eleq ati angen pelungguh betiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican, saq ebeng pelungguh betiang niki nikmat. Sehingge nikmat saq tebeng nike kadu teperapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki care teterimaq napi bile pelungguh betiang niki tekican nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiaq berikan bilang detik pelungguh betiang niki ndeq uwah lepas langan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq pikiran juluq seleq luah diriq. Maraq misal kebon, bangket, montor, mobil, bale, seleq diriq niki juluq teineng terenung nikmat Allah seleq diriq niki. Saq tekican masih idup sampai detik saq mangkin niki. Saq tekican masih tao berangen, tao mikir. Tekican masih tao bedengah. Tekican masih tao nyerioqan. Tekican masih tao lampaq. Tekican masih tao bedemakan. Selapuq niki adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq adin pedas eleq ati pelungguh betiang niki. Makne pedas niki adin tetu-tetu nyedu yakin ati niki. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Bahwa selapuq nikmat nike saq jari ican pelungguh betiang adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq bingung, ndaq susah, nggih, yaq pikiran seleq luah diriq niki. Maraq misal, selaeq idup ndeq uwah mauq beli tangkung sekeq, ndeq susah. Suatu saat yaq tebeng pakaian gratis, pakaian nike bemerek kain kafan. Ndeq susah walaupun seumur idup ndeq uwah mauq beli montor, sepede ndeq terus tebeli siq jeleme. suatu saat ie tebeng kendaraan gratis saq bemerek Korokata. Ndaq susah, ndaq bingung, walaupun selame niki ndeq tuaq mauq beli tanaq. Mane-mane selekok ndeq tuaq mauq beli. Suatu saat ie tebeng tanaq gratis saq bemerek Kopro. Niki benten nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq leq diri pelungguh dan tiang niki. Nah, buq tengiring terus-menerus pelungguh dan tiang niki, syukurin, arti tengiring terus-menerus pandang bahwa selapuq nikmat nike, ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tentu ie bekedun perapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Rapet. Memang sekejap mate, sedetik Allah Ta'ala nike ndeq uwah jaoq leq diri pelungguh dan tiang niki. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Bu Allah Ta'ala bemanik niki. Apabile teketuan isiq panjak Muhammad, mbe taoq keku, badaq panjak keno, aku sanget isiq rapet. Jaoq rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala nike tergantung kesadaran, tergantung rase. Sejati sedetik ndeq uwah jaoq Allah Ta'ala leq pelungguh dan tiang niki, laguq ndeq tuaq sadari, ndeq tuaq rasai. Bu, mudah-mudahan siq berkat pelungguh dan tiang saq bersyukur, pelungguh dan tiang tekican hidayah kemampuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh dan tiang niki selalu tekican bau isiq terasai Allah saq Maha Rapet niki. Nah, niki saq pertame, saq pelungguh dan tiang ndeq tetaoq napi ie bedait jelo saq lemaq. Apakah ie temauq nikmat atau ie temauq musibah? Nah, tatkale pelungguh dan tiang niki tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq musibah, lamun tao sikapi, tao terimaq musibah nike, musibah nike pun ie bau jari kendaraan, ie bau jari tunggangan bagi pelungguh dan tiang niki, saq yaq jari atung pelungguh dan tiang ojok surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan leq deriki nike tekican musibah kematian. Napi pun bentuk musibah nike. Baik nike musibah kematian, baik nike penyusah, baik nike penyakit, baik nike padek saq solah dateng musibah ujan, angin, rebaq, maraq nike, nike pun musibah. Sengaq saq datengang ujan angin nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nike sedanggar saq tetakdirang rugi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike pun adalah musibah. Berembe care entan ie terimaq musibah niki? Adin bau atung pelungguh dan tiang niki ojok surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq lain care teterimaq melainkan bersabar. Wa basyiris sabirin. Wahai Muhammad, badaq umat, beng kabar gembire, berite saq nyemohang, saq nyenengang bagi umat-umat saq sabar. Napi makne, napi kenen kabar gembire nike? Yaq tekican kemudahan, yaq tekican kemolahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq waktu saq sekarat nike. Ndeq naraq kancen pade kegawat. Waktu saq sakaratul maut nike. Berembe pun tande paran diriq susah mangkin, ie susahan doang leq waktu sekarat. Berembe pun tande paran diriq menderite mangkin, ie menderitean doang leq waktu saq sekarat. Malaekat saq ndeq tuaq serioq, leq waktu sekarat ie toq tiaq serioq. Setan saq ndeq tuaq serioq, leq waktu sekarat ie toq tiaq serioq. Dose-dose saq pelungguh dan tiang seboq, ndeq naraq dengan taoq selame niki, sanget isiq rahasia, isiq seboq. Dose-dose saq uwah tegaweq nike, leq waktu sekarat nike ie toq yaq datengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bile pelungguh dan tiang niki ndeq tuaq tobatan, Dose nike sampai dateng waktu saq sekarat nike. Nah, ie belueq dengan sekarat nike maraq ruen dengan takut ruen, gelisah takut ruen. Sengaq ie tebeng serioqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dose-dose saq wah gaweq saq ndeq naraq dengan taoq dose nike. Mun ndeq nuaq istighfar, ndeq nuaq tobat, langan dose-dose saq wah gaweq nike sampai dateng waktu saq sekarat nike. Nah, laguq siq berkat kesabaran pelungguh tetiang saq terimaq takdir musibah nike, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ican pelungguh tetiang kemudahan, kemolahan leq waktu saq sekarat nike. Makna selanjutne, wa basyiris sabirin nike adalah leq dalem kubur. Leq waktu pelungguh tetiang saq berhadapan kance Mungkar Nakir. Dengan wah uleq batur saq bukaq nike bau dateng malaekat Mungkar Nakir, ongkat naen doang maraq ongkat guntur saq paling beleq, terus penyerminan doang maraq kisap. Nah, kemudian dateng ojok pelungguh tetiang jauq sopoq gegade. Sekire gegade nike, sekire ie kumpul selapuq manusie kance selapuq jin, leq zaman Nabi Adam sampai jelo kiamat, mun ie angkat gegade malaekat Mungkar Nakir nike ndeq ngasaq gegade nike siq berat. Nah, bu ie siq ie tempuk leq dalem kubur nike. Napi bile pelungguh tetiang ndeq bau isiq ie jawab peketuanan Mungkar Nakir nike. Nah, laguq karena pelungguh tetiang nike sabar leq dalem saq terimaq musibah nike, maka ie tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem saq jawab peketuanan Mungkar Nakir leq dalem kubur nike. Bu berembe entan tiaq sabar, berembe care tiaq sabar nike. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatkale pelungguh tetiang terimaq musibah, baik nike kematian, baik nike penyusah, baik nike penyakit, adin sadar, adin tetu-tetu yakin nyedu ate pelungguh tetiang niki bahwa saq datengan musibah nike napi pun aran, napi pun bentuk adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki makne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatkale tetu-tetu nyedu yakin ate angen bahwa saq datengan musibah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tentu pelungguh tetiang niki ndeq tiaq bani ngerutung, ndeq tiaq bani ngerumun, tokut ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari datengan napi pun bentuk musibah-musibah saq pelungguh tetiang dait dalem idup saq bilang jelo niki. Wantah sampun niki, karena niki sampun nyelawatan leq masjid, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.